«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Он. Ул. Он вам не Димон. Ул һеҙгә Димон түгел. Он вам не Димон. Ул һеҙгә Димон түгел. В Нефтекамске не согласовали митинг. Он вам не Димон. Нефтекамала ул һеҙгә Димон түгел тигән митингыға рөхсәт бирмәнеләр. В Нефтекамске не согласовали митинг. Он вам не Димон. Нефтекамала ул һеҙгә Димон түгел тигән митингыға рөхсәт бирмәнеләр. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».